이번 역은 어정역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 내리실 때에 출문과 승강장 사이 간격에 주의하십시오. Now arriving at Ojong Station. You may exit on the right. Please watch your step. The doors are closing. Please stand clear. 안전문이 닫힙니다. 손잡이를 꼭 잡아주시기 바랍니다. 다음 역은 동백역입니다. Please hold the handrail firmly while standing. The next stop is Dongbek Station. 사려.